Xij mam tsis yog xov maiv los? Es ib tiam los kuv yoom, yog yoom maiv yog muaj xij na tsum muaj xov mas los qhov na tsis muaj. Yog li ntawd kav tsij mas es koj lub Facebook yog no. Nej sawv daws luag ntxhi tuaj ntawm no ib zaug seb. Ib tug, ob tug, zoo siab na, peb tug. Tam sim no ces kuv yuav mus thaij uas peb cov Hmoob nyob rau tias pem toj siab no ua liaj na yom. Ntawm no kuv yuav nqes txoj kev no mus no no tsuas tom hauv lub vuag hav ntawd thiab, li mam nce mus puag tim saum lawv pas liaj no na. Hnov lawv cav tias tim saum no muaj cov hluas nkauj coob los nrog lawv sau nplej no ces kuv mus thaij thiab mus tham cov hluas nkauj rau mej sawv daws noog thiab nej sawv daws pom nej sawv daws paub na yom. Ces nej txhob maj mus dab tsi kiag na, ho lawv kuv qab thiab peb mus thaij seb zoo cas na, kuv nqus ze los nej saib na yom. Puag tim pas liaj uas hlais tas ib nrab nram qab no es tshuav ib nrab pem toj no na, lawv tab tom ua coob coob no na yom. Ces thaij no nej saib na es kuv mus txog tid kuv mam tsuas tham rau nej noog os. Ces no na kuv tuaj txog kiag rau ntawm lawv cov liaj no na yom. Lawv yuav ob peb tug nyuj thiab nyob rau tim no na. Nce nram ho tuaj txog siav tshaj plaws. Ces no na ntawm lawv ziab cov nplej no, ob peb hnub nas los loj cuav ces nplej ntub nag tas no na, ces nplej dub tag. Xws qhov nej pom na, xav tuaj kaug na. Lub ntuj no ces tsis txawj ua kiag na. Ib huam ib huam los nas ces ua rau nplej ntub tag xws li qhov nej pom yom. No na rau puag tim tej ua los, Hmoob tab tom ua liaj zuag pes zawg. Sab no ces liaj tsawg tsawg. Ntawm no ces nyob kiag rau ntawm peb lub zog xwb na. Peb lub zog nyob kiag rau tim no, tim no na, tim no peb lub zog. Sab no ces liaj tsawg xwb, liaj ntau nyob sab puag tom. Kuv ib huam thaij thaij rau nej saib na. Ntawm no peb lub zog, peb lub zog nyob no. No kuv tuaj qes thaij ces pom tsis tshua zoo nkauj. Puag tham kuv nyob puag tim txoj kev no na. No ces muaj ib tug txiv ntxawm tuaj txog qhov no, xyov nws mus dab tsi. Koj mus tsi txiv muam? Ua nplej yuav tag tau. Tsis tau siav. Peb cov mas siav dlau dub hlo li. Tsis tau ua li koj na. No nej ntsia cov liaj tim no, nws siav siav tshaj plaws, siav siav tshaj plaws. Tab sis nas los los ob peb hnub no ces nab nplej dub tag, zaus tas li na. Ces no na koj seb, nej saib uas nas los los them ces cov nplej no zoo no tag na. Ces lawv ces tsis muaj tshais tso nplej ne, zis liaj no ntub dej ntub nas tas no ces lawv muab pav khaum li no tso thiab lawv hlais nplej rau nram ntswg no xwb na. Ces no na kuv coj peb taug zis ntswg liaj no puag tom mus saib cov aib hluas nkauj hlais nplej rau sab tod. Cov no nyuam qhuav cuab siav xwb ces tsis tshua tau zaug thiab cov nplej tseem zoo nkauj. No peb mus tod, mus saib cov hluas nkauj hlais nplej nyob tom hov na. Xov xov tooj thaij thiab ces tshee cuag sawv daws lam saib na yom. Ces no na cov aib hluas nkauj hlais nplej nyob rau hov na. Ces peb mus tham thiab mus saib lawv hlais nplej. No na, zes liaj no ntub tag li no, tsis muaj chaw tso nplej. Peb mus saib thiab mus ntsia lawv hlais nplej. No na, ces lawv tab tom hlais nplej na, lom zem ntwg li qhov nej pom no na. Nej hlais nplej los cov me ntxhais? Me ntxhais pob kws. Cov txawv txawv lawv ntais pob kws no hlais nplej. Nej saib na, los los ces liaj tsis qhuav ces ua liaj txom nyem ntsuav xws li qhov nej pom nyob rau nram no na. Ces peb mus sau nplej los cuag li yam mus ua liaj, ua liaj tias thaum yus mus hais liaj ua liaj thiab na. Ces txom nyem tshaj plaws na, los los ces nplej ntub ntub them. Ej Ntxuam, nej ua liaj cuag nkaus li, sau nplej cuag li ua liaj no khwv kawg kab yom. Nej tsis hais cov txiv neej yawg tuaj nrog nej ua, nej yuav poj niam ua xwb los? Tsis muaj txiv neej yawg ces yuav kiag txiv kom yus tej txiv tuaj nrog yus ua kab. Txhob yuav yawg mas yuav txiv xwb mas. No na, no yog peb ib tug muam lub npe hu Ntxuam no na, xeem Hmoob Yaj na. Tus no ces peb muam xwb ces tsis tas noog yeej pob pob cuag. Saib tus ntoo nplej ib pliag. No los los no nej ntaus nplej los pes tsawg hnub qhov no os niam ntxawm? Yus ob leeg thiab ces mam ua no los cuag na. Ntxuam tub phooj ywg ces mam coj peb tus phooj ywg nrog nej ua ib hnub kuj yam tag thiab. Ntxuam, hnub xyoo no koj kawm pes tsawg ne koj na, 11 12? Lawv 11 los? Los 16 xyoo los 17 xyoo koj na? Li ntawd. Peb cov hluas nkauj mus kawm ntawv xwb ces nws tias nws tsis tshua paub ntaus nplej, txaj txaj muag na. Tej zis liaj muaj muaj dej, muaj pas av xws li no ces ua liaj ces tsis tau muaj tus hlub thiab ces kho siab tshaj plaws na. Rov qab mus tig ntsia rau cov hluas nkauj nyob rau tom no hlais nplej. No ces tsis muaj chaw tso nplej ces lawv tso ib pawg ib pawg no xwb. No ces lawv tab tom hlais nplej nyob tom no ces mus thaij thiab mus tham lawv rau peb sawv daws tau mloog. Tham seb lawv nyob rau qhov twg tuaj. Ntsia cov hluas nkauj hlais nplej nrawm kawg. Tham ib tug tug rau nej mloog. Thaij lawv hlais nplej tso. Hlais nplej sab sab, so ib pliag tso hos nej na. Sab kawg a. Bình thường no los? Lawv hais lus Nyab Laj na yom. Lawv tias tsis ua cas thiab, hum xwb no. Es nej nrog Ntxuam los los? Hnub no nej kawm ntawv tag kis tas yuav yav tsaus ntuj no ces nej los nrog nws ua liaj los? Nej ib pab nyias nyob nyias dua qhov tuaj los nej nyob ua ke os? Es koj ne nyob qhov twg tuaj? Tus ntawd thiab kuv ces nyob ib lub xav tiam sis nyias nyob nyias rau lub npam. Li ntawd los koj, mej nyob lub xav tsi os? Lauj Tshais los? Na, tus hluas nkauj no thiab tus hluas nkauj na los tsho txaij txaij os, na ris tsho Nyab Laj pem na, nws ob tug nyob puag nram Lauj Tshais tuaj. Neb yog xeem Hmoob dab tsi os? Li ntawd los? Koj yog xeem Thoj no koj lub npe hu li cas? Es sub nim muaj tej lub npe txab txab, tej lub npe zoo zoo thiab los? Es lub npe zoo zoo ces hu li cas, lub npe txab txab hu li cas no? Kuv lub npe hu tias Ntxoo na. Ntxoo no los? Ntxoo no ces twb zoo mas hos. Xeem Hmoob Thoj npe hu Ntxoo no los? Xyoo no muaj pes tsawg xyoo los koj na? Ib tug hluas nkauj hu Ntxoo no nyuam qhuav muaj 16 xyoo tab tom mos mos ab cuab paub tham Hmoob na yom. Xyoo no kawm ntawv li cas os koj na? Kawm ntawv li cas? Yog li mas kuj yog kawm ntawv lab pes tsawg thiab mas yog? Lab 11 los? Zoo tshaj plaws, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau los? Tus hluas nkauj tsis tau muaj tus hlub li no na, 16 xyoo npe hu Ntxoo no nyob nram lub zos Los Tshais tuaj. Nej lub xav Los Tshais nej lub zos hu cas no? Peb lub zos ces hais lus Hmoob ces hu ua Roob Luaj Liab, hais lus Suav ces hu ua Hau Nyig Pav. Hau Nyig Pav no los? Zoo tshaj plaws. Ua tsaug koj na hos, tuaj nrog tus hluas nkauj nyob rov plawv no tham ib pliag seb hos. Nyob zoo tus me ab nab nyob plawv no npe hu li cas? Txaj muag na. Hu li cas no koj na? Es kom tau so peb ib me pliag mas es txhob hlais meej ntej nrawm so ib pliag yom. Thov lub sij hawm ib pliag. Hu li cas no? Hu Tooj no los xeem Hmoob dab tsi koj na? Xeem Hmoob Yaj, peb yog ib xeem Hmoob na hos. Zoo tshaj plaws. Npe hu Tooj xeem Hmoob Yaj nyob rau qhov twg tuaj koj na? Nyob Khau Mas thiab los? Nyob rau ntawm niam kev los nyob rau pem toj siab? Nyob pem toj siab, nej lub zos hu cas na? Lub zos Mam Pab no los? Zoo tshaj plaws na, leej twg nyiam raug tus hluas nkauj no los mus tham tus hluas nkauj no nyob rau pem lub zos Mam Pab na, xav Khau Mas na. Xeem Hmoob Yaj npe hu Tooj nqaij os? Los yog cas ne? Zoo siab tshaj plaws, xyoo no pes tsawg xyoo os? Nws kuj 16 xyoo thiab, ib pab hluas nkauj nyaj nyaj 16 xyoo huv si na. Kawm ntawv lab 11 thiab los? Es nej pab koj kawm ib lawv ntawd los? Tos li ntawd lawv pheej los sib pab na hos. Es nej cov nram puas tau ua liaj tag na? Tsis tau, mej ua liaj tsauj liaj tsis tau siav ka. Na tus hluas nkauj xeem Hmoob Yaj npe hu Tooj no leej twg nyiam nrog nws los zoo siab tshaj plaws na, tsis tau muaj tus hlub ka. Koj kaiv thov koj tus xov tooj thiab tus Facebook os. Ces mas sawv ib me pliag ntsia ntsia tuaj ntawm no es kom cov hluas nraug pom koj thiaj zoo siab os. Ces mas yog na, ib ntsia tuaj ntawm no es koj kam thov koj xov tooj thiab tus Facebook nyob muaj cov hluas nraug lawv nyiam nyiam txog koj ces lawv thiaj nrog tau koj tham los? Tsis muaj xov maiv, tab tsis muaj xov maiv tab sis muaj xov tooj nqaij yog? Kab yog ne? Yog tsis kam muab xov tooj no los thov tus Facebook es nyob nyob lawv nrog nej sib tham, mej thov nej yom. Koj lub Facebook hu cas no? Yaj Sab Nkauj Hmoob no los? Es tawm koj tus duab los koj tso dab tsi mas? Na, nej ntsia zoo zoo tus hluas nkauj no nej thiaj nrhiav tau. Cov npe Yaj Sab Nkauj Hmoob mas muaj coob cuag na. Tus es nej ntxiaj ntsia koj nkaus ka. Ua tsaug mej lub sij hawm na, tsuas nrog tus aib hluas nkauj pem tham. Tus pem nws kuj zawm ib zawm thiaj nram qab no mus tias Hmoob Yaj no, nquas ze nej saib na, nws nyob deb zog. Nws kuj muaj ib lub suab luag zoo heev na. Tab sis lawv tab tom hlais hlais nplej ces lawv tsis khoom nrog kuv hais lus kiag na. Nyob zoo tus muam, koj npe hu li cas na? Lub npe tua qaib tis na yom? Hu Neeb, hu Tsi no los? Koj lub npe hu, npe niam txiv tis hu Tsi no los? Ci. Hais zoo zog mas yom? Tsi no yom, xeem Hmoob Yaj koj yog? Koj kuj nrog tus nram no nyob lub zos thiab los? Koj nyob hauv lub npam Ntxaus Xa ntawm Pov puab los? Hauv lawv lub zos tshiab, muaj ib tug Pov muaj ib tug Raus na yom? Yog tsis paub kav chej yom. Npe hu Tsi no, xeem Hmoob Yaj koj yog nyob hauv lub zos Tshiab xav Lauj Cais. No nws kuj yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws na, kuj txawj txawj ua hauj lwm. Nej kawm ntawv thiab nej peb mus ua num hauv vaj hauv tsev koj? Koj los pes tsawg xyoo thiab os? Los li lub 17 xyoo. Zoo siab na, kawm ntawv lub 11 koj? Tus no hluas nkauj los li lub 17 xyoo na. Leej twg pib kev hlub nrog nws ces tos ib xyoos ntau xwb ces yuav mus ua nyab tau kawg li na. Tab tom los li ntau hluas nkauj. Es ho nej yim Hmoob pes tsawg leej os? Tsib leej los? Koj yog tus ntxhais hlob koj? Zoo kawg na, nws yog tus ntxhais hlob no ces nyaj hauj lwm hauv tsev loj loj me me ces nws ua tag sis nws twb yog ib tug ntxhais nquag tshaj plaws thiab txawj hauj lwm tshaj plaws no na. No koj kam tias thov koj tus xov tooj thiab koj lub Facebook cov hluas nraug thiab peb cov phooj ywg tau tsham tau ntsib koj. Xij mam tsis muaj xov maiv los? Es ib tiam los kuv yoom, yog yoom maiv yog muaj xij no tsum muaj xov mas los qhov no tsis muaj. Yog li ntawd kav tsij mas es koj lub Facebook yog no. No na ces ib pliag kuv mam kom nws sau rau ntawm kuv no, kuv mam muab tso rau saum no nej sawv daws tau saib tau pom na. Yog ib pliag koj mam sau rau kuv na yom. No na ces lawv ib pab hluas nkauj kuv pheej tuaj nrog lawv tham ces lawv kuj hlais nplej qeeb zog thiab ntawd xav li cas rau kuv thiab nej cov kws saib los txhob tias thuam kuv na yom. Kuv ces noob noob nkeeg thiab ces tuaj thaij lawv xwb tsis pab lawv ua los nej txhob xav li cas thiab. Tus hluas nkauj nyob rau nram qab no nram qab yom, koj li xov tooj thiab li Facebook li cas no koj na? Nev Nev no los? Xov tooj ne puas kam pub rau peb os? Li ntawd los yog li ntawd thov koj đau ib sia phij zog thiab os. Li ntawd ua tsaug koj na yom. Li ntawd na, kuj nrog lawv cov hluas nkauj no tham ntev no thiab ces kuv thaij li no rau nej sawv daws tau saib xwb. Thov vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab thaum saib nej cov hluas nkauj no nej tias muaj kev kaj siab na yom. Yog thov ua tsaug nej sawv daws na yom. Nej sawv daws luag ntxhi tuaj ntawm no ib zaug seb. Ib tug, ob tug, zoo siab na, peb tug.